No i powiecie pewnie, w sumie całkiem słusznie, jak to Niklaus albo panie Freaky Gamers, no najśmieszniejsza forma, tak jakbym był w liczbie mnogiej. Zaś ten BF. Czemu zaś ten BF? Czemu zaś BF4? Już miałeś w niego nie grać, bo powiedziałeś, że jest głupi. No, ale warto kuknąć na ostatnie wideo z BF-a, w którym mówię, że po ostatniej łatce on wcale nie jest aż taki zły. I może nawet warto jest dać mu następną, kolejną już, którą już z kolei jedną z licznych szans, bo teraz już gra się w niego całkiem przyjemnie, jeszcze jak ktoś tam sobie kupił dodatki. Ja nie pokupiłem, bo jestem skąpy, także no. W ogóle, jaka jest różnica pomiędzy tym filmem z BF-a a wszystkimi innymi? Że tak powiem, gra leci, a rączki mam tutaj, czyli film nagrałem wcześniej a mówię już po i sobie tu odtwarzam, patrzę na niego i mogę, i to jest, jaki plus mam tego? Mogę się skupić wcześniej na grze i automatycznie mieć lepszego skilla, bo zawsze jak staram się powiedzieć coś mądrego i coś dobrze ugrać, no to te dwie rzeczy, jak już mówiłem, raczej w parze ze sobą nie idą. A po drugie, mam taką możliwość bardziej też skupiania się najpierw na grze, a potem skupiania się na tym, co mówię, czyli mogę opowiadać nie tylko o grze, ale generalne, że tak powiem, problemy poruszać i w sumie wychodzi taka trochę forma bardziej niż takiego typowego filmu z komentarzem, takiego typowego znanego na YouTubie filmu, że ktoś tam gra i mówi o tym, co robi, to wychodzi taki bardziej audiolog z grą w tle. Czyli, że wiadomo, że Battlefielda lubi każdy, Chicks love Battlefield, a ja mogę sobie opowiadać o wszystkim, o tym, co się dzieje na ekranie w grze, mogę też o całkiem czym innym i to kompletnie się ze sobą nie kłóci, mam taką, że tak powiem, wolność, to wszystko do siebie pasuje, no. Jedyny taki minus to jest, że to nie jest takie, jakby to powiedzieć, nie wiem, naturalistyczne, że jak gram i komentuję, no to te emocje są takie tam na żywo, że się szokuję wszystkim i tak dalej, no ale akurat myślę, że do takiej gry to jest całkiem dobre, bo czym jeszcze można się generalnie zszokować w Battlefieldzie, no, także teraz mogę się skupić wyłącznie na mówieniu, mogę pięknie artykulować w języku polskim, żeby potem mi ktoś nie wypomniał znowu, że nie umie mówić po polsku, a poradza też po naszemu, ja mógłbym tak go dać po naszemu, no ale w to z was by to pochytał, tak żeby coś z tego zrozumiał, spokopił, nie wiem, także bez to nie będę go dał po naszemu, tylko ja w ogóle, bo jest taka maksyma bajtel to dziecko, może właśnie tak będę coś poduczał was trochę po naszemu, po śląsku, że była taka anegdota, nie mówi się ino tylko, nie, że no to taki wiadomo żart, że ino, no tak, nauczyciele w szkole tak szczególnie mówili. W ogóle a propos szkoły, to mi się przypomina, że jak chodziłem do liceum, to miałem taką nauczycielkę, no nie będę tutaj przybliżał więcej informacji o niej, ale która jak usłyszała, że ktoś mówi coś po śląsku, typu używa sformułowania na przykład idzie, że idzie coś zrobić, nie, że to nie idzie napisać, albo to nie idzie rozwiązać, czy coś takiego, to dostawała dosłownie żył na karku i tak zwanej białej gorączki, a sama wymawiała słowa typu liczba 333. Także no, to jest relatywizm moralny, którego nie cierpię, bo miałem też nauczyciela, który jak do niego zadzwonił telefon, to godał po śląsku, a potem jak się go ktoś zapytał, czy może godać też po śląsku na lekcji, to on powiedział, że po śląsku to się go do ino w zawodówie. No, także to jest takie brzydkie podejście do języka śląskiego, czy tam dialektu, etnolektu, jak to chcę nazywać, no. I w ogóle bardzo jestem ciekaw waszej opinii na ten temat, jak wy to widzicie, że sobie gra leci w tle, można sobie ją oglądać, a ja komentuję co się dzieje tam, ale też w różnych proporcjach łączę to z mówieniem o innych rzeczach kompletnie, takim opowiadaniem, no takim generalnie, czyli taki bardziej audiolog z grą w tle niż sama gra. No ale mogę też powiedzieć, że teraz tam na ekranie fajnie strzelam, teraz mnie gościu zrewajwował, fajne światło z flary, strzelam, zaś padłem, no i takie czyli to generalnie nie odbiera mi tej wolności, no, tylko tutaj raczej głupio mi by było udawać takie powiedzmy emocje, że ale jestem zdziwiony, facet mnie zabił, no kompletnie się tego nie spodziewałem. Chociaż ja mam taką pamięć, że jak ja ten film nagram i ja potem już w zasadzie nie pamiętam, co się w nim dzieje i też jestem szokowany. No, w ogóle skacząc z tematu na temat, wrzuciłem wczoraj film z Duke Nuka, który został w rozdzielczości 360p. Nie wiem, co się z nim stało. No ale to gra z taką grafiką, że myślę, że to nie przeszkadza. A w tym filmie mam nadzieję pójdzie ładnie Full HD.
z czego jestem zadowolony, że mój komputer w miarę to ciągnie i 60 klatków na sekundę. Do których przypominam prawdopodobnie potrzeba Chroma, bo to na innych przeglądarkach chyba nie działa. Chyba, że na Firefoxie jeszcze, czy coś takiego. No, nie wiem. Dobra, to by było na tyle. Ciekaw jestem, co myślicie o tej formie takiej właśnie i to na razie byłoby. Czymcie się, Roy Bry. Pa, pa.